Omo, make una see me see problem. I just dey wake up from sleep now. I come dey see say Bobrisky don sue VDM for 1 billion naira for defamation of character. 1 billion naira, Bobrisky dey sue VDM. So even after all this voice note wey leak, wey be say Bobrisky expose many things, talk say dem give am presidential pardon, talk say pay 50 million naira for them to divert laundry, abi money laundry, you understand? All these things, nobody see am as anything, you understand? He still get mind come out dey sue for defamation of character. Because of this thing wey you do now, you understand? I can boldly say Bobrisky is the most influential person in Nigeria. Omo, seriously, Bobrisky is so influential wey be say Nigerian youth, they're supposed to dey look up to am, you understand? He's a very successful Ewu Mpoma, you understand? Like a very unfortunate bingo, you understand? He dey so successful wey be say nobody fit, everybody that dey find, they want stay under him umbrella. People dey find him favor, you understand? Imagine this thing, you know, him dey owe person 4 million naira. They come call am out, say make him pay the money. In process of calling am out, they come play voice note wey be say voice recording wey be say he record by himself. The person record am, you understand? He talk say him pay 50 million naira for them to divert money laundry, you understand? Him pay another 10 million, buy another 50 million naira, you understand? To bribe person for presidential pardon, you understand? All these things come out. Instead of them to arrest this boy or investigate am, then they press the person wey play the tape neck. Then they press the neck, they sue am to court, you understand? Person wey even be say cause the confusion now, still come out again. They charge the person 1 billion for defamation. Bobrisky, which juju dey use? Introduce me to your native doctor, make thunder no fire you. Introduce me, you too much. Bobrisky get mind though, seriously. I no go lie. Another thing wey dey vex, see, as I dey, I no dey support Very Dark Man. I no dey support Very Dark Man. I no dey support Bobrisky. As I dey, I no get friend. My own na to talk. Some people go say, eh, Timo, wetin concern me? Nothing concern me. I go still talk am, you understand? I no come this life come train for, I no get permanent friend, you understand? Anything wey happen, I go talk am. If you no like me, no concern me. I no know your papa, your papa no know me. I no send anybody. I go talk am again. I no come this life come train fowl. I be Timi Lala, Timi the sexy mugu. Port Harcourt boy chilling, you understand? Omo, seriously, shebi una dey see the reason why I say make VDM release the other names. Make him play the whole of that tape. Make wetin wan happen, make it happen now, you understand? Him dey say wan keep am so that when dem go court, you understand? VDM, see, I don write the names of the people wey you call. For that first tape you play, I don write Fast the bad guy, Falana, him father, you understand? Now I don write prison commander, you understand? Now I don write EFCC chairman. VDM call the remaining name. He say they save am for court. If that thing no go work for court, you understand? By the time he carry am go court now, they come dey call everybody afresh again. The case go come dey take 2 years. You know Nigerian court, they go come dey adjourn, they find these people. Some of them go don travel abroad, some of them go don comot from the country. You go dey expect them to come back, you understand? My brother, call everything now. Wetin wan burst, make e burst. Call am, make I write this name so that we go find better lawyer, you understand? Take dey follow up the matter. As I dey here now, I no send anybody. Call the name, call the name, VDM. If you know say truly that tape long, you understand? Call the, na wetin dey vex me for you sometimes. Sometimes you dey behave like Olori Buruku, VDM. Sometimes you dey behave like say you no get sense. Call this name. If you say VDM, I give you 24 hours. See, listen to me. 24 hours. If you no come out, come play that tape. Put every name, make I write am down. I will take a flight to Nigeria, come to Abuja. You see that your Akpobi, that chest you dey carry, dey drink, I go slap your mouth. You dey craze? Call the name, you dey mad? Omo, seriously, na this matter make me know say Nigeria no be serious country. If to say Nigeria na serious country, that day wey VDM release that tape, that day wey release that tape, dem go arrest am, dem go carry am come police station, dem go carry Bobrisky come, dem go carry Fast the bad guy, carry Fast the bad guy father. Nobody big pass anybody, you understand? Dem go carry EFCC chairman, make dem come explain themselves, make dem come prove the thing. Instead, dem dey say dem wan carry dem go National Assembly. Wetin dem dey go find for national? Wetin dem wan discuss, you understand? Time wey dem go use discuss better thing for the country, dem wan use am invite Bobrisky, make him wear skirt, come out, come dey tell dem say, yes, I just did my liposuction, I just did my boobs, I just did my breast, and this boy is disturbing me. Very Dark Man go come dey say, that is not what brought us here. Fast the bad guy go say, he defame me for my character. Wetin dem wan go there go dey discuss? Unfortunate bingos, una dey craze. Make una, na small thing dey vex me. I dedicate this song because all of una wey dey in charge for this thing, all of una no get sense, you understand? Ironti oro, anamanini ashayere, orishe kpakam, orishe gbagam, orishe kpala akụkọ, origorigo, ironti oro, anamanini ashayere, orishe kpakam, orishe gbagam, orishe kpala akụkọ, origorigo. Omo, seriously, na small thing dey vex me. I know say some of my family members now for Nigeria, dem go dey happy say I no dey talk about their matter again. I go soon come back to una. Hear say my uncle son don give person belle.